I whakamānawa te marae o Kōkōhīnau i tā rātou poukai 62 i ngā rangi whakatā nei, ā, i reira te ariki nui hou a Kuini Ngāwai Hono i te pō. Koinei hoki tana poukai tuatahi ki Kōkōhīnau hei tapairu o te Kīngitanga. Ā, ahakoa te whāinga matua o tēnei poukai kia whakapakari i te hononga o te Hāhi Ringatū ki te Kīngitanga, ko tētahi atu whāinga i tēnei tau nei ko te tauawhi i ngā rangatahi ki te kaupapa, ina koa rā, kua heke iho te whai wāhitanga o ngā rangatahi ki tēnei poukai i roto i ngā tau nei. I reira a Te Ōkiwa McLean, anei tāna pūrongo. Taurangi ana te kupu whakaari. Hei tāwharau i te ariki nui ki te mana tangata ki te one matua. He mea kawe nei i te mate o tana matua ka tahi, engari he mea kitekite mai rā te iwi i a ia, Aia ki te iwi. Ngāueue ana te marae ātea o Kōkōhīnau i ngā uri o Mātaatua waka, hei whakanui i te poukai 62, otirā e whakaū tonu ana i te hononga mauroa o te Kīngitanga me te Hāhi Ringatū. I āminetia e Kīngi Korokī te poukai ki Kōkōhīnau whai muri i te tono a te rangatira o te pahipoto a Eruera Mānuera. I runga i te whakapono o ngā taha e rua kia mau tonu te mana motuhake, te kotahitanga me te whanaungatanga. E toru tāima a ia e tono ana kia tū te poukai ki konei, ā, hoi anō, nō te tono tuatoru, ana ka taea anō ka whakaaeahia mai, ana, ā, kua 62 tau ināianei. Koinā hoki te mate o tēnei kāwanatanga, pīrangi rātou te whakawātea i te Tiriti o Waitangi. Mātua rā te whakapātaritari o te pōtae o te waiariki ki tōna iwi Māori whānui tonu. 28 pieces of legislation ka pīrangi e te tangohia i te Tiriti o Waitangi. Nō reira, he nui ngā kaupapa e ngaukino nei i a tātou i roto i te kōpū o te wā. Nō reira, koinei hoki te whakatakoto ki runga i tō tātou marae, kia mataara te iwi Māori, me haere tonu tēnei mea te kotahitanga, me pēhea ra te whakatinana. Kia kaua tātou e haere ki runga i ngā pōhiri noa. Nohonoho noa, kōrero mihimihi noa. Ko ngā whakapā ia i ngā tau tata nei kua ngoikore, kua heke haere rānei te whai wāhi a te hunga mātātahi ki tēnei poukai. Mihi mai rā, karanga mai rā, ki a tātou e tūhonohono ai i tēnei mea, te taura here o te kotahitanga. Engari mārakerake ana te kite atu i te rangatahi e whakakapi ana i ngā haepapa tikanga ki Maraeātea. Ko te whai wāhi mai o te rangatahi, ki mua, ki muri, ki ngā tahataha, ki runga, ki raro, ki ngā whakariterite, kei a ratou. I tēnei te poukai tuatahi o te upoko ariki hou ki Kōkōhīnau, he aha te rautaki hei tō tonu mai i te rangatahi haere ake nei? Me matua rā tātou ngā taipakeke ki te tuku atu i tētehi wāhanga o te keke ki a rātou, mā rātou tonu hei whakahaere e taunga atu ai ko rātou a ngā kaiwhakahaere o te kaupapa o āpōpō. Ka mutu, koia tēnei ko te āhuatanga o tō tātou Kuini, he rangatahi tonu. He aronga nui mō Te Arikinui i ngā tau ki tua, e kīa ai te kōrero ka pū te ruha, ka hao te rangatahi. Te Okiwa McLean, Te Karere.